Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Hai semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi dengan aku Septiana MRO. Jadi aku tuh hari ini tuh lagi gak enak badan guys. Lagi pilek gak enak badan kali. Terus lagi napas gitulah, nggak bisa bernapas. Terus lagi batuk juga. Mungkin karena pengaruh cuaca kali ya. Jadi aku biasanya kalau lagi sakit kayak gini tuh aku mau bikin ramuan gitu. Enggak ramuan sih, kayak jamu aja. Jamu biar tenggorokannya tuh enak, biar nggak sesak napas juga. Jadi kadang aku bikin ini sih setiap anak aku tuh lagi kayak keluarga aku lagi nggak enak badan atau lagi yang demam, aku bikin ini kayak si anakku yang laki-laki itu, si Dion. Jadi kadang dia kalau sesak napas karena pilek gitu kan, nggak bisa bernapas karena ada lendir juga di tenggorokannya. Jadi dia tuh kayak yang susah napas, sampai yang kadang kayak yang bunyi gitu, semputnya gitu, sampai yang susah banget napas gitu. Jadi aku tuh kadang bikin kayak bikin ramuan. Nah, mau tahu ramuannya? Tonton sampai habis ya. Jadi bahan yang aku gunain tuh cuma dua. Pertama jahe, aku pilih jahe yang masih segar ya ini. Jadi kalau diperas itu masih ada airnya. Terus yang kedua aku pakai sedikit aja sih gula merah ya. Pertama kita potong-potong dulu, kita kupas dulu ini kulit jahenya, kita kupas biar nanti gampang diparut. Kita tuh mau ngambil airnya aja sih. Jadi kegunaan jahe ini banyak banget manfaatnya. Aku lihat di website hellosehat.com itu banyak banget manfaatnya jahe. Pertama tuh sebagai penguat tubuh, yang kedua membantu pencernaan, mengurangi mual, membantu melawan flu, dan mencegah penyakit kulit. Banyak lagi sih manfaatnya, itu aja yang aku ambil. Jahe segar memiliki rasa yang lebih kuat jika dibanding dengan jahe bubuk. Jadi ini jahenya tuh udah bersih, udah dibuang kulitnya, udah aku cuci juga, tinggal diparut aja. Kalian bisa gunain parutan keju seperti ini, tinggal kalian parut aja deh semuanya ya. Nanti kalau udah diparut baru kita peras airnya. Hati-hati ya, tangannya jangan sampai luka. Jadi ini jahenya udah diparut, udah selesai diparut, tinggal kita peras aja. Kita ambil airnya, boleh pakai saringan ya, cuci dulu tangannya. Jadi kita peras aja, kita ambil airnya, nanti dapatnya tuh cuma dikit. Setelah didapat airnya itu kita masak lagi, karena kita harus melarutkan gula merahnya ya. Ini sampai masaknya sampai gula merahnya larut aja. Gula merahnya dikit aja ya guys. Oke guys, kondisi udah makin gak enak. Ini udah jadi, mendapat segini sedikit, tapi minumnya tuh enggak yang semuanya gitu. Ini karena ini rasanya tuh pedes lah, karena kan jahe ya, jadinya pedes gitu. Tapi minumnya tuh ya dua, enggak semuanya, sedikit aja, 1 sendok makan aja gitu. Itu pun 1 sendok itu yang pagi atau siang atau sebelum tidur minum ini ya. Segini aja. Oke, langsung aja kita minum. Pedes ya? Untuk anak-anak. Bisa.
Rasanya pedas ya, Dek ya? Ya rasanya pedas ya teman-teman. Semoga cepat sembuh teman-teman yang Semoga lagi sakit. sembuh teman-teman. Yang lagi sakit. Kalau udah sakit, dadah. Minum obatnya. Kalau obat